abana baitongo chikonyara bali egento bairire chimioro igoro bobe bakani gotogotama koruchinka abana mbanye gotoboringa mama ngakibono iga ngakigwatoroche Nyasaye goseseni otache bunyakogororoka otokwane likwambo kominto ikwana kamarara Ikiwa wena nyumba ni mamangu, ikiwa wena nyumba ni papa, umwambie machovu msimba sasina, umwambie machovu atafute kiti nyingine, kwa sababu ya ugawana isaenda utamatari. Ikiwa wena nyumba ni baba yangu, ikiwa wena nyumba ni papa, umwambie machovu nimesapiga kura, umwambie machovu kiti zaenda kwa gavana, umwambie atafute kiti nyingine, kita ya gavana isaenda sasa atawa. Mugabano itutoire neringa mbiyamo nasemambi mbiyamo nekiagera kwarorire nga nere buya okonye abangina n'abagaka ekiagera obogima nigo bwatosigikiri mbaka nonye ntaro 25 ntunto mene tikende Nyasaye tigagosesenie ekakogera abana baitongo chikonyara bali egento bairire chimioro igoro bobe bakani gotogotama koruchinka abana mbanye gotoboringa mama ngakibono iga ngakigwatoroche Nyasaye goseseni otache bunyakogororoka otokwane likwambo kominto ikwana kamararama igato nyarire omwako omuya twagosabeire omuya ori esugukwengiya naye yatare moja totamboka omwako onde tomanya kogenda ekeminano bono nari togakare bono twasabusirio bikoroto totagete torwane esegi mpaka tararenge Nyasaye oito tobwereire Nyasaye gosesenie kogosoka gogosoa otache bunyakogororoka asamari wafike katika china la daraja mbili oye karati wangapi wanasema gavana aende 2 term ya Simba 2 term ya Simba. Asante sana. Mindo Simba oinyoira abantu bali banse atalentire oboshema esukwe atale moja abera bangina bagokire ande bamutebiringa ki bamumentire abe aike 2 term chikure Jones chiro mulinga mugera sasa Roma sine ja embya mono. Kwa majina ni Kata Nigetemba, mama wa daraja 2 muuzaji nyanya, narudisha mheshimiwa wetu Simba Arati. Asante sana kwa kutukumbuka Christmas hii. Tunamuombea Mungu ili aweze kuongoza safari yake salama ya uchaguzi. Sisi kama wamama wa daraja 2 Kwa majina naitwa Vendi kutoka daraja 2. Nikupatie line yako. Kwa soko. Huyu unani Fred Wasema ni asante sana kwa gavana wetu Simba Arati kutuletea Christmas siku ya leo.
tumekuwa tukisikia anapeana kwa watu wengine, lakini kwetu hapa hajawahi tufikia. Siku ya leo na sisi tumesema ni asante, tumeshukuru kwa kutuletea Christmas. Kimbia mbio tunaenda. Njengoro kwana kumea moronge kuru mugweko mbia mono Simba egasi gwakorire na niko kwirondore tabo ya kabere kabo moremu abantu bari bakorie bitina ndo batageti tuakire mbia mono asegasi gwakorire amugweko na matarato mwanjete na niko bayira ntore mbia mono tigoma nago gabano ito oyo tosigete mono oyo tuanjete mono igo togo kobori ngetoko tembuya mona sogo toretero bosie ne chibese chiesuguku buya mono sana utatigarene twale ko tebya utarata bokia koko atore tutams yuni sinyamoita mogusu amo gweko mugaba no ito Simba togwanjete ane togwanjete mono endera ko tatona kwa tarata ile suguku gabuyega biya mana so ko te suguku nasago sen 2027 antaka ndo sinaye kutono twatebire Simba agendere gochimotwe egekogera Simba netaya taria nensabera oyo mauti iga ntono tore tono omugambi ne Simba twagokire Simba netaya eria taria ne Beatrice Bora Simba netaya takonyire zuku Achire tare moja rai wamama wapi Simbarati wapi Ora chetuta. Aba bale bijamba